Remove your fingers. Dali, dali, remove your hands. We will check your teeth. How already? Wow. Open your mouth. Open your mouth. Abolaga, abolaga. You have two teeth already, baby? Bulaga. Ang galing. Abigaon man ikaw, abigaon man ikaw, baby. Abigaon man ikaw. Shh. Shh, shh, shh. Look at me. Shh, shh. Kita ngadi kan Nanay. Dali, dali. Kita ngadi kan Nanay. Shh, shh, shh. Baby, remove your fingers. Remove your hands. Bulaga.